Hello, apni khan sai ase Hornbill TV. Khotao Yanthan, ekta Naga patriot, kun Naga manu laga freedom nimite tai laga jan dishe, tai ke ajikali manu bishi najane. Aji Hornbill TV pra tai laga opor kahani Lakhuti Bosti manu khan logote janaishe, janishe aro tai laga graveyard bi visit kurishe. Ekta report sabo Deep Saikia logote. North East te thaka Nagaland state aru Naga laga unique history worldwide jani kene thaki ase. Aji Hornbill TV apni khan logote eneka ekta news loi kene ahise, kote Naga laga history, Naga laga freedom fighter aru nation karne mokhan kobole para manu kuntu senior leader khan thakise once upon a time. Second World War time te bhi Nagaland te keneka atmosphere thakise aru Naga manu laga originality, Naga manu khan kot pora ahise, Naga manu khan keneka nation karne fight kuri kene aji laga date te bhi Naga manu nijor identity tu separate kuri kene rakhi thaka la kahani bhi apni khan najana nohoi. Ekta Hornbill TV te moi visuals dikhai lobo aji laga story nukua agete. Etia tu location hisab te kobole ase koile moi ase etia Lakhuti Bosti, Okha district te. Ekjon Naga patriot mokhan kobo pare, nijor nation karne jan dia ekjon manu, ideology hobi aru dusra angle pora Naga public karne, Naga freedom karne, Naga laga kuntu ekta ideology thakise once upon a time, aji laga date te bhi keneka ase, etu khan sob manu jani kene thaki ase. Hoile bhi ekta unseen story mokhan aji loi kene ahise. Ekta apni khan ke picture dikhi ase. Tai kun ase koile mokhan first kobo Khudao Yanthan. Aru tai laga jonom tu 25 August 1923, 1st March 2010 te tai morishe. Aru etu mokhan tai la kobo koile graveyards te ase. 1956 te NN bosti pora tai ulai kena NNC, kuntu poila Naga National Council koi kena ekta group thakise, nijor state karne hobi, nijor country karne sovereignty bisari kena thaka ekta group, etia kuntu freedom fighter hisab te mokhan recognize kore. Tate laga ekjon patriot thakise, Khodao Yanthan, aru Khodao Yanthan tu bosti pora ja mokhan year tu kobo jaise koile 1956, aru 1990 te tai back ahise London pora. Edino Phizo laga kahani bi apuni khan jani ase. Aru Khodao Yanthan tu kun ase koile etu laga kahani aji bosti la chairman khan bi kobo. But aji moi khan yate ahi kene ekta afsus pora aru on behalf of village council ke aji laga mokhan freedom fighter hoile bi Naga army te kun kun high rank te top officials khan ase, takhan ke ekta request kuri thakibole mon thaka tu apni khan laga ekjon senior aru nijor desh ke, nijor country ke bhal pa manu etia eneka lay down kuri kene rakhi ase. But itu jaga jeneka preserve hobole thakisile, itu jaga mokhan young generation ke, mokhan laga patriot, mokhan laga senior leader khan, nation karne fight kura manu khan eneka thakise kobole laga rasta tu olop block hoi kene thaka nisina ase. Ekta atmosphere moi camera person ke dekhabole kobo, mokhan ekta patriot laga graveyards te ase, hoile bi itu laga scenery saise kole side side te jungle apni khan dikhi ase, side side te rasta tu kuntu rasta yate ahi ase, itu bi ekta thik condition te nathaka laga mokhan dikhi ase. Aru eneka this kind of mokhan story, this kind of kahani tu, history tu mokhan laga young generation ke nokoi kine thakise kole ekdin tu itu bi mokhan laga thik maje pora harai jabole laga kotha ekta nisina ase. Aji laga political scenario keneka ase Nagaland laga, aji laga Naga army aru Naga freedom fighter khan keneka ceasefire kuri kena Government of India logote ekta bhal way te ahise aru public, Naga public laga shanti aru Nagaland laga bhal karne takhan keneka agreement sign kuri kena bohi ase, but once upon a time tu eneka thaka laga kahani thaka nai. Sob jaga te larai jhagara, alag alag jaga te atmosphere violent thakise, besibhag manu morise, besibhag manu patriot hoise. Aru etu bhitor te ekta Khodao Yanthan ase, juntu aji moikhan dekhabole yate Hornbill TV pohunchise. Kile etu afsus ase koile, jijon manu pora Naga manu karne bhal kam korise, etu recognition keneka hobole thakisile, aru etu jaga Nagaland te one of the popular ekta jaga hobole thaka shape dibo lagisile. Hoile bi bosti manu aru village council laga yate kotha kora time te history khan hudi kene berai thaka time te ekta afsus pora sob manu afsus jataise ki moikhan Khodao Yanthan tu Naga nation karne fight kori kene mori ja ekjon manu ase, aru jitu karne aji yate takhan graveyard te takhan ke lay down kori kene respect di kene rakhi ase. Hoile bi itu kotha tu etia bi publicity te nai, aru itu kotha tu jeneka yate progress hobo lagisile olop neglect hoi ase niki, takhan bi mon te ekta afsus ase. Moi bishi nokobo, village council logote hudibo, others khan logote bi hudibo. To sir, aji moikhan Lakhuti bosti laga history bisari thaka time te moikhan laga senior leader Khodao Yanthan kun nation karne ekta time te patriot hoise koi kena moikhan jane. 1956 te ulai jai kene poila NNC, itu pisote NSCN-IM laga vice president hoi kena tai nijor designation buki kene nation karne kam kuri thakise. Aji laga freedom fighter, aji laga Naga warriors hobi, Naga army hobi, itu laga senior leader khan thakise. But ekta kotha ami bi jani kene, apni khan mukh pora jani kene afsus hoise ki moikhan laga patriot tu aji jeneka preserve kuribo lagisile, nohole bi jaga jeneka develop hobo lagisile, nijor young generation khan ke history tu preserve kuribo nimite activities kuribo lagisile, eneka hua nai. Ekta jungle te ekjon patriot laga eneka phelai kene rakha laga ekta status dekhise. Ki kobo apni bi? Thank you, Hornbill. Moi yate kobole mon thaka to eneka ase. Moi jana tak history khisa kuri jana tak to Khodao Yanthan to 1956 date moina laga kotha nai, 1956 te Phizo khan tai laga party khan ekelogte date time ekelogte nohole bi tai khan Nagaland pura ulai jaise. London te jai kina freedom fighter etu kuri kuri kina ahise. Tai 1990 te bosti te ghurai kina ahise. Aro tai 2010 te muri jaise. Acha, thik ase, moi yate ekta kobole thaka to kun party hole bi tai NSCN-IM laga party te vice president thaki kina murise. Kun party hole bi moi dosar ke NSCN-IM ke blame kuribole kotha nai. Ki hoise, jodi eneka hoi thakile, etia NSCN-IM te hole bi, dosra kiman fraction te hole bi, leader hoi thaka khan, Mister Khodao nisina eneka neglect kuri kina thakile, apni khan laga lora bacha khan to ki bhabibo? Tai laga maiki nai, lora bacha nai, tai laga family nai. To eku nai, tai laga future eku nai. Khali tile bi tai he ase. Etu pora ami bhabna to kiba upai kuri kina hole bi, bosti manu bi ami khan olop khushi poa nisina kiba ekta noksa to bonai dile bhal ase. Etu bona to ami khan family laga donation bishi ase. Ami jani ase. Ami bi, ami nije bi korise. To etia eneka hoile to dosra khan to sob murile, leader khan to tai khan laga naam ki ase? Eku nai. Etu pora moi etu he appeal koribole mon thaka ase. Thank you. Aru koa nisina ekjon alone, family te ekjon alone manu thakise. Aru aji laga top most leaders khan ke moikhan Hornbill TV la etu news sai ase koile kobo, apni khan ke ekta request koribo, apni khan laga ekjon senior leader aru NSCN-IM te tai vice president hoi kena thaka pisote morise aru bosti pora ulai ja hisab te koa nisina database te 1956 te ulai jaise, 1919 te London pora ahi kena Naga freedom fighter hoi kena tai bohi thakise. Kotha tu ki ase, aji laga generation, aji laga young khan ke, moikhan Naga manu laga history kobole rasta ketia thakibo? Jitia eneka this kind of manu ke moikhan khushi kori kena nijor majote opor te jaile bi, Ishwar logote jaile bi, moikhan nijor logote thaka nisina feel koribole hoise kole, itu jaga yate save koribo lagibo, preserve koribo lagibo. Kali Naga laga history, unique history koi kene moikhan sob jaga te mon dangor kore, moikhan china uthai kene kotha koi ki Naga manu unique ase, Naga manu laga history tu worldwide jani kene ase. Aru bishi bhag political leader pora bhi central government hobi, bahar te, central te hobi, bishi bhag political leader aji laga date te bhi kun kun ase, pohila laga bhi thakise, Naga tu hosa bhi unique ase koi kene jaise. Subhash Chandra Bose nisina yate Nagaland te ahi kene World War time te ki ki laga kahani hoise, etia bi Nagaland te besibhag jaga te World War te use kora laga saman giri kene thaka bosti khan te ase. But moikhan Naga freedom fighter koise kole worldwide jana laga ekta Naga freedom fighter koa tu Khodao Yanthan ase. But Khodao Yanthan laga etu graveyard te ahi kena moikhan eneka ekta kotha jani paise ki etia bi ekta afsos ase, nijor ekjon leader ke eneka olop neglect kori kena rakhi di ase niki. Ekta bosti laga manu laga behalf pora aji Hornbill TV ahi kena pahunchise. Senior khan bi ase, moi ekta duita takhan logote bi hudibo. Moi ekta janibole kotha mon jabo. Khodao Yanthan ekjon kun patriot ase, tate bi likhi kena ase. Ami khan nijor manu, Naga freedom fighter, aji laga Naga army top most leader khan ke apuni bi bosti laga ekjon concern citizen hisab te ki request koribo? Young generation ke kobole rasta thakibole to tai ke preserve koribo lage. Hoile bi ekta jungle te etia ahi kena moikhan etu dikhi ase. Thik ase, thank you. Ami yate kobole moi bi eneka bhabi ase. Iman tai ekdam young time te foreign te thakise, NSCN-IM koi. Aru tai 35 years nisina tate out kuri kena 1990 July te ahise. Etu karne tai etia chairman koa nisina tar ekela ase, tar family semily tao tor sanu eku nai. Etu karne eneka jungle bhitor te eneka iman nation karne nijor bosti bi kobo pare, nijor manu laga bi hobo pare. Hoile bi iman sal dusra jaga te ena freedom fighter ena iman dukh kuri kena out country te thaki kena 1990 te ahise. Aro tai eman dukh kuri kena bosti thaki kena 90 te ahise. Eman tar ekela phuri kena tar ekela hoi jaise, tar party nai. Etu karne tai bi suku pani nolale bi mon bhitor para kiman kosto paise. Etu karne eneka jungle te eneka tar ekela eneka phelai thakile etu bia ase. Etu karne kiba ekta tar laga tom tu nohoi, tate laga nohoi, tar naam para kiba ekta memorial, kiba ekta rakhi dile, hetu bi, hetu khub bhal ase, ama, iman tu he amar laga bhabna etu ase. Hoi, hoi. Aru koa nisina jeneka Second World War time te Kohima te ki ki monuments nohole bi ki ki activities hoisile, aji laga government pora hobi, administration pora hobi, utu time te thaka administration keneka preserve kori kena ase, thik moikhan Naga freedom fighter, Naga army laga parallel kuntu government ase Nagaland te, moikhan high rank khan ke tate bohi thaka, moikhan Dimapur te thaka Hebron camp hobi, JSQ khan bi hobi, top leader khan ke Hornbill TV laga etu news sai ase koile, moikhan ekta request koribo on behalf Village Council of Lakhuti Bosti. Takhan laga ektu brother hobi, senior leader, apuni khan bi NSCN-IM laga ekta vice president hoi kene mora laga khobor tu apuni khan bi jani thakibo, aru nation karne patriot hua ekjon manu, jitu manu ke moikhan worldwide dikhabole, nohole bi tai laga history, London nisina jaga te, alag country te Naga manu ekjon jai kena NSCN-IM laga ki ki ideology loi kene, nohole bi government khan ki ki utu time te takhan ideology boki kene thakise, aru aji laga current seniority, aji laga top most leader khan ke logote ki ki takhan laga data ase, ki ki base ase, etu tu takhan bhal pora janibo. Hoile bi ekjon senior leader ke eneka jungle te phelai kene rakha tu bi keneka ase, etu apni khan bi analyze koribole time ekta hoise niki? Aru itu bosti te eneka thakise kole ek din tu moikhan book tu purana hoise kole bia hoi jai kena harai ja nisina itu kahani bi manu la mon pura hari jabo aru Khodao Yanthan kuan tu patriot tu namu nishan nathaka hoi jabo. To aji Hornbill TV la motive ki ase koile Nagaland te history bisari kene thaka time te bi aru Naga history la kotha koise koile moikhan Naga army nohoile bi Nagaland laga freedom fighter khan la kotha nokoile tu etu kahani tu khotom nohoa nisina bi ekta kotha ase. To aji etu jaga te moikhan ahi kene bosti laga afsos apni khan ke janai di ase. Parise kole JSQ te thaka leaders khan bi hobi, Hebron te thaka leaders khan bi hobi, itu jaga bhal pura preserve kuribole apni khan bi ekta step loi dise kole bosti manu bi tate cooperate kuribo koise. Aru ekjon ekla family te thaka manu ase, maiki, bacha, chokra, chokri kun bi nai, jitu karne aji jiman pare yate Age te bi ekjon duijon kunuba to rank dangor manu ahise koise, hoile bi bishi sal pra eneka giri thaka karne eneka rod dhup te hoile bi pani hoile bi giri kene eneka thaki kene etu ekdin khotom hoi jaile to history to nathaka nisina hoi jabo koi kene moikhan bi ekta bhabana ase. Aru Hornbill TV la etu news sai ase koile moikhan higher authority khan ke request kuribo, as soon as possible moikhan Naga patriot, Naga army aru Naga freedom fighter khan kun nijor nations karne jan di kene jaise, at least takhan ke respect hoile bi kori kena etu jaga preserve kori kene young generation khan usor te apuni khan bi mon dangor kori kene ama khan Naga manu eneka ase history tu likhi dibole rasta ekta khuli dibo koi kene hope kori ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Lakhutia.